Jangan, jangan. Sing. Kéngkén salah. Kéngkén carané. Tuh, karena ini bayuné sengker lega bayuné ada nih lega sepetang sesaudané sing oning idang mayah. Kalau lah sesaudan jogéd, ija koné ngalih jogéd sing, kalau terus sing ngelah. Kéngkén to ya, adi cakul-cakul jago tadi. Pusing ya. Apa kepusingan? Beragak pusing gue, nah apa kepusingan? Sing idang muka jogéd, pis ngelah. Wah, tuh gampang tuh, jag masalah jogéd tuh, tonan jag amen be ngelah biaya jag elah ngalih jogéd. Biaya sih. Wah, kali ini. Ini kan dia cek dua nih. Oh, gini. Pusing. Kéné, Pak Mang. Né nuturin Pak Wayan. Jag sebet tuh né ragané jag ngalih jogéd. Sing idang mayah, tapi sing ngelah itu. Sing ngelah. Oké. Jani kéngkén né pikir né, jani pedalem pang sing, nah, arti sesaudané pang jeg, pang clear lah itu. Oké, tuh. Mun Wayan sing sang lapis. Sing. Kéngkén salah lapis. Kéngkén carané. Kejang harus modalin pis, pedalem nih. Berpikir masih ini ajang. Oké, ini sana. Bang. Jani dengai jalan jogéd. Nah, tuh, cocok, tuh, nah, cocok tuh. Oh, mangku dadi jogéd. Bajait. Nah, yén yang penting pang clear anu né, pang sing lah sesaudan bini. Oh, lah, iya. Itu, ya, yang penting cang dadi jogéd kan, ya, kangguang lah. Kéné melajah aja, sing ja bisa ngigel gitu. Oh, dadi, yang penting nak selalu munyi ada di pang peragatan ngacir. Nah, yén kéto, Pak Mang ngalih cungklik, icang ker kéné malu makamen, ker mapayas malu, ker dadi jogéd. Oh, ngalih ramon, cang. Oh, ngalih ramon. Oh, menying ker orang. Jogéd. Oh. Ngibing. Oh. Awak mayah sesaudan. Awak pang 6 bulan gitu. Oh. Nah, nah, pang, mulai pada ngalih gitu. Oh, mau bang ngalih ramon malu. Ngalih ramon. Oh, nah. Jangan, jangan. Yan, Yan. Weh, sing payah, Yan. Jangan ngalih ramon aku. Duh. Oh, ini apa? Kayak latihan lagi. Kayak gini latihan, ya, kayak gitu. Aduh. Bubar. Sing karuan kéné pang rukuh sing kén penyelenggarané. Duh. Latihan lagi. Aduh. Kéngkén nama gamelan barung gigian. Aduh, tuh. Berarti. Jogéd, jogéd. Jogéd, bersiap, jogéd. Wow. Aku jogéd karo untuk sapa tadi? Wah, jogéd sing ngelah keneh, nak magamel, jogéd anu gawat. Men, men ngamel. Men sing ada penonton to kéngkénang sing tukang gamelé. Jawat men kéngkénang. Lelah ya sing ada jawatan biin. Sing apa itu jawat to jeg ngigel didian men timpal magamel kéngkénang. Ada jogéd sing magamel ah. Magamel sing ada bisa. Men sing maka kéngkénang jani menonton aja moni to. Mesti ja terpaksa tukang gamelé jawat. Oh, nak tukang gamel. Loh, masa tukang gamel jawat? Duh, duh, udah. Memang tukang gamel cang ngigel. Men kéngkénang. Men tukang gamel bakal jawat. Kedeng tukang gamelé. Enggak lah, Yang. Yang penting sesaudan cangé bepragat. Yang penting ada jogéd. Nah, be ya kéto. Awang amun to malu nah. Nah, nah. Be cang belelah nyala di jogéd. Lén opaka kén tukang gamelé.